Rubrika ana tilini ögrenmege yardım ete. Meraba, dostlar! Siz ile Edem ve bugün yemiş ve meyvalar mevzusını devam etecekmiz. Yañı sözlerni ezberlemege azırsıñızmı? Öyle olsa, başlayıq! Meyvalar arasında qırmızı tüste vişne ve kiraz ola. Vişne, vişnâ, kiraz, çereşnâ. Yazda episi balalar qarpız ve qavun seveler. Qarpız, arbuz, qavun, dınya. Yazda ana ve bitalar dut, ahudut ve torğay yüzüminden hoşaf azırlaylar. Dut, şelkovitsa, ahudut, malina, torğay yüzümi, smorodina. Cilek, klubnika, yüzüm, vinograd. Muz, banan, banan. Aytmaq kerek ki, çoqusı ekzotik meyvalarnıñ tercimesi aynı öyle de qala. Tamam şunıñ içün bugün bu esas sözlerni ezberleyik. Demek, çereşnâ, kiraz, arbuz, qarpız, şelkovitsa, dut, malina, ahudut, klubnika, cilek, Vişne, vişne, dınya, qavun, smorodina, torğay yüzümi, banan, muz, banan, vinograd, yüzüm. Vaqıtnı beraberlikte yañı sözlerni ögrenip güzel ve faydalı keçirdik. Ve buna men pek quvanam. Ana tilimizde laf etmege unutmañız. Körüşmek üzre, dostlar!